Wamatengera. Ngakitokoro kegentokeri. Not breakfast. Okay, no whichever. Bono, kere twasokire gekengere kiabugire. Umusho botwere na chita umusho botwere oyo gachokoro gotwere. Ngachite kakangure kengere. Ngateba tigantige kiagera ngwantebe tinga kio montonde bwese ko kengere uniri guno. Okay, no. Montonde bwese ko kengere ino mongaini. Mongaini. Okay, no problem. Bora muri na kiabuga nasokire iga. Nabange etas. Tiri. Abanyoruka komba mura. Nakupenda sana hani. Ngwane bila kuwajira zo skuru. Skuru bora bagotenga bosi. Matize round ye, nchetonte ngatokonyo mwako wenge besa. Litua wete liye isana. Ebi bono nakupenda, ibone ngiki awu ko skuru. Abana togotenga na barabugali bagotenga bya na kadaba tebe. So Dr. Kabisa Mwancho Mulele karibu sana akatusangamo kwigule bitage bya skuru boy bono mambia na obire igo kolende na agende skuru yatumuganiria mayema mbya bono kwa bukire kora chingo gochusi aigaso ngorwa gusi county ya Nyamira ne county ya Nyamira ne county ya Kisii tota good morning kole chinzo mochito chonse bichagusi ndake chibunge cheto chonse pi by the skuru boy no matter why skuru chibunge cheto wade usinjire chijika number 1 Bonjali count yani Bonjali constituency. Number 2 Kitutu chache. Kitutu chache reri. Kitutu chache. Kitutu chache south baba. Ntobwate kitutu chache south. Kitutu chache north. Kitutu chache north. Ejaberi support. Number 4. Bumachoge Burabu. Number 5. Number 5 Bumachoge north, Bumachoge south, north south chache. Number 6. Number 6. Bugirango Mati. Number 7. Number 7. Kendera wisiro tabukia. Nyaribali Masaba. Number 8. Number 8. Nyaribali chache. Yes. Number 9. Number 9. West Mugirango. West Mugirango. Number 10. East Mugirango. Not Mugirango. West Mugirango. Number 11. Burabu. Burabu nakwana. Tokwane Burabu. Eyi machoge. Tupate bunge kuruku Burabu. Okay. Ninga ikasema masogete. Asa sogete akatutika. Wana skuru boy. Ndenga iwaika. Ngaitoikire. Burabu toikire. Burabu toika. Yere tuebire bono gabo. Monduro pazi. Ine yago. Okay. Nkibono tachakiranga onyembo basi. Bobasi tokwane lakini mama. Ogo chikwara rwala chinzagete. Bobasi bomachoge ya chache na boigo ya Burabu. Tukatwara South Mugirango. Tukatwara Kitutu chache North, Kitutu chache South, Kitutu Masaba, Nyaribari chache, Nyaribari Masaba. Tukatwara North Mugirango, West Mugirango, tukatwara Burabu. Nandi nereri otete. Toroji kwangibiri ejine nakwana nebire eli achakira tuwete ukongibi nebire eli wachakira ende voice igase mwe wasere kungaini toroji na nero ngibiri ngalo wasere kungaini nako iberi kinani onye bo basto ko yinyora kwato ngakyo watara bonjali kweba watara bo basi bonjali Burabu bo basi wasinyweje iko bado atika matusi atari matusi abadeba ngambo atekene na wote te mwalimu maita pake jibu no ndoje maliko be karaini maita barabu no ine tinga lakini ngakyo te ketabeke ngakyo na kubekera ile wale wacho wale ngiro bya wana mambia tonyora sechi sabo chiri chesi 074158 3878 bwa kiro bya tebinga kwa bokira kurwa wali mwensi musiri taba mino bona mambitota pole sana wali muraba duira sinyomba po nabo yoto bende kuwena kwa bango 0741583878 0726447367 nensameli yogo tota ibona mambia good morning bwa kiro bya etwani ni yagatembega kwa bokira kurwa mwancho muligire no matagira ibona mambia nanto tebinga how is the signal iko namna gani inashika namna gani bono mambia katika mitabeli ya 102.7 FM na boigo katika runinga yako nambari 1 Gatembe Television na katusanga amo aiga as studio tu basi mitandao na moto nyora matila banyuli ya sensemlia online Gatembe TV Facebook na boigo YouTube. How is the sibino? Okay, gonta ete konyo rumuka kachemisi okoroke bachanje karanjwa sama ngana tokoroka nga West Fight. Wono ntoka neti yako nyore. Batebi website ya Gatembe kero muntako tonyorona Gatembe TV. Okay, go muntaka timanya na bara. Okay, there is no problem.
0 west fight tabro you totige tembe tv .c okay .ke harafu nande tigamigeri yana bon tabro you schoolboy what do you want in life? What do you want in life? What to me want in life? Yes. Okay. In my life, I wanted to be like you. Straight. Focusing ko serious sokoro. Wasiri focusing. Ekiransi yale nchege ntungonya ko inyora nkelinga ki. You know, obogimo boiga nobogima bole fani sana. Sana. Obogima nambe momboga ne ti umonte karakali. Umonterwe. Ebuata. Umonte manye. Na bole bintu bine. Umonte karakali, umonterwe, umonte manye. Bintu bitatu nakwani. Alafu schoolboy yere atige kwe gorogonchi, atige kwe bugia, atige gosiga. Yuko karangu segete bintu bitatu boy gona. Ayo nese meliende. Gosiga na sega. Lakini kakio zali kwa waki. Bona. Umontongi tetera kinezi. Wana sokoro igwa, schoolboy. Umuntu wige manyere ningu. Kurabona aye imanyenga ncheno moga akara kina hana irele school. Yes. Onye kinde school bon nige na ira nasi njona koltinga kurmaega na bwatu buchingo bonge na chiko soma. Bona irele school. Ora tiga umuntu kwemanya. Kwirele school. Bona kinde school wikangiru kabisa. Number 2 okwerwa. Maite boni ko bantu bali binyoro gali. Abantu bali binyoro gali bono mambibu akire lakini muntu tema nyeti. Kumbuli aningo ncheno nkorogora kitemba nyetinga kinki ya wanta okora sumu wenze nabe memanye onye kenyoro kiago kere kenyoro kebugate ebintu gete agusaba abantu baroro barumba igene tinga osoma no kuya be the difference be a difference as kenyereki onsaliko soma kabisa onsaliko to kuna sabe to kuna njoka sabe onsaliko litegera ngotel ekenyoro kia na banta basomete kweli that is why nonye ninje I want to be something straight. I wanted to be running. Nanje go jiningi ko ba. Igobona akwemanyire. Igonkwe Bona abantu bale bontu baletinga onye kuruchi kenyora bante banje de kolema. Barabalemi. No naye manyenga ine nchindalema. Abantu bandika bakolo bakonyeka nichitingo konyeka. Okonyerenga obolemi abantu bakora na atukunya. Kori intiki okri unique in that village. Abwe wacha byo saliko. Ekiagera munandeiga. Oli ni garo mulemi. Nkinkolemira nere gakolema. Onsaliko gote nanje bote yangule tukaga. Nsende nda yane igo kero kole manero kole matali bobe lakini ekienge ncho toko tebanga ki manyankyura kole naye ge kobe difference ya sobu mabwa. Esikati kiri. Oyire sobo. Manaro montanaro ko imagine ga matilira. Ekene pintu kenyoro gitu pi ntuwe ne konyora muntu ogoeta urabeli abantu chimbako. Omuntu chaka korabi chimbako. In fact tiura bi kenyori wa korabi abantu chimbako. Nichibese telibese. Because this person obey different from other people. Mapema. Correct. Ekera bande bakonya otenga ntuye tumyo kotuli gazi ero ligire ntu get take difference yako nyerebe. Straight. Igona ile ye karakali. Abande saliko karate tatu mwana na tali asobe ko butora. Abande mbara rama uji. Ama ururu. Ama tima tika kinda baruki. Bona iga roje sai ya ga karaste ga sama tabikani. Aka penching karo. Ama nyetengo mugambi fulani. Kwasa iroko mugambi mbati ngo no anje tego etali se itobitare go tirimboka. Bona senale gali amatabekani yale. Bona konyora no baikaraste kabisa ngaki omugambi kako tirimboka to mi tu aveli. Okay, mi ebusa mapema tia eli. Bona mahambi kutambi na boy go. Okay, ngocha goikere bona omugambi sa chindo choli oyo are. Otali gocha goetabu. Bona ke bakokia ole ngai kego chakuru. Omugambi era lazima baichibesichi. Bona mugambi nere bona. Omugambi omuyato konyora abantu bale ikaraste baraido obaebesa rero na indi mambi obaebesa. Utabaye trende baliko cha. Ya omugambi omuyata liko koranchire. Omugambi omuyata okora. Omete sokoro mbi yako tebereli omuntu ngakia konyora ebesa kuwa komwebesa. Straight. Onsaliko tikango tebika. Omungwana nare ungainieti kabisa. Oyokoro kunere taliko so makuri akoro makuri. Makuri yo makuri. Wana makuri nkagenda muaye kongo tira likuri kamanyoro korabeli emesi. Nkamata makuri nkonyo musindi egetire kegane getambe nyako tirira rende iga. Akambutole romosio mugima nembande yose. Nkambulire ninkwale kubutora iga agantebe kiamu imune kikere igoro. Tali omosi.
kanya gutira konya korenge linki ya mini kia muimu neke ngake sabu oyo ni ganganchi gusimeka na maene na ende buone mbande tinkonyora nkagenda nkabika isiko gali gase chiombe chiko beke kwerende yabo iga gutirimbuka ebuku yabo bono usariko tika ngote umusi ugasoka emisi gasoka itatu limo gutira unyasoka itatu limo ligotira nkayebutora karuchi mbande chiri nkayire kerano nkayoni 20 itatu igona twalirenga 60 siringisi. Okay, nande chimbare chirani gasimeka bono ige mesie bo rulete bone mbaya mpofu baba bupa igombi yakko muntu basemi nkyao mapema no ena yokonyoro muntu ngabono mambye kwabokira kiri muntu narorocho yani ukumuli likora nabapata chinguru chokolemeremo nabakonyara okolekedeke lakini tarancha talerua eraga nitianye koegwa tebere muntu ngaki train mora ngaki akonyora igikoranga igili muntu ngakiyokobwate insu talinga komwensu mapema yoko mwa elimu abale nare sunero mo gwanza muire paka ruchi moro kibinoko rutendo wani nyengusi nye bring out kwaraza kura duniani kera kwa yekiriziko nande muire paka binoko beka magutaliko nye saru legabu bono mote bituragire gwanza kalia yozingima okay kuruga bono nere guikacha ke boyiko bali mwense mwabokira bono maimugo tukwanira antrabusi mibere isato acha frequency signal check gago tebanga efundi ya power ishiri makarako ruarage tale bono mambia ni cha hotenene babokira bono mambia otakiriki yageki abachukuro Joseph Nyamataru Express Ivan Sibayai Uraibona bonso babokira bono mambia tebanga good morning etwani yagatembe bukito bya taratibu zaire aiga somoro bali ochire koma etwani good morning yago tebinga abwa kire byabo mambia kurachizo mu liga iga adisi masa mokwa gotenga bisima kumukwa kurachizo mu chaka temberubia good morning bwa kire tuane santo sana pamoja na Sharon na bana bonse bono babu kire mambia bono genda go tukwanira ngo asena mba Elia 0726 447367 good morning etuane good morning hello wakire ibokieta selino liye simbanga kiga gumanga selino liye banga ngaki abantu babokire mambia bono abokire buyo wakazimia karangwani mbuyande mama apigiza wakire wakire bia ndakuboli ngake bichuchu byabo kababa ayelino numa etengi toko sekera numa etengi to kama pigita aye noli simba eli noli simba koraki matigiza tumia ke mtu bona ako chaka lero inda ko kama pigita lero matigiza yakoroka tumia ke mtu Erino aye lino simba ngwanjo lembo mwalimu o mwalimu ana Ntabi ngona wako mwalimu. Tewa Matilda. Kuchakalemo tu Matilda. Kwa ikule? Matilda ndiyole. Biyane baba. Bono kwa beiru muntumia. Ayeli ino. Olino lye simba. Baba. Baba. Omanyete? Baba. Na somete. Okoleki. Jombe njo chirusiga bubweli aye kuratika keranta ta some ta akubweka ine toko mate yaje school len zera me school gani oyo nere nyarukoto bona ayu kunyo bati jombe mbia mona baba get school na get balo good morning hello etwani bwakira bya bwakira ko very best bada ko kera aye Felix bwakira bya wakire keroka nende gara ige kusikitu ya gatembe kiaba kwa nirikero kama no mambia good morning mbire nende gara tayo ngora ino yonde skura te ko mote ya gara se mere jombe mugondo sante sana Felix no wate kura mapema no mata so ya gachete nyevegete kone goroliga chero mapema ngoyende tole ngo 200 ya taimangana gatembe good morning etwani bwakira bya etwani ya gatembe namna gani Mungu Joseph bwakira bya
Joseph Nyamatale. Kurabo kangu boniga kurabo kangu kwane ni chiguru. Wakire. Aya gwasokre kurunbolere. Bolere. Yeah. Yani ayo reste ni busy ni kolegas. Ayo reste ni. Na kia bwakire. Wakire bia. Okay. Yes. Wana madel dani wetu moko na kotekia abo. Yes. Wana ngora wale metigati mokega abo inifaki chacha ende school tima tindi yako anande mata batri ngora lio moito. Enko endale lero chisaye. Straight. Okay. Asante bantu baiti bwakire bwetutu chache. Bogetutu chache sao timbiere lakini kenyoroto bebe kaine gana ke mwata matanga. Pole sana tuwabaire ngorambia mono sana bwakire mambia bono. Aya. Santa. Good morning etuadi. Hello. Bwakire bia. Aro. Ingakirene gwakora gwakira. Right ya achire ase atawerera tikulinda mambia bono nabokere gutulikira ujumbe yani ogulika SMS ase chino bachitoka iga 0741 583878 0726447367 chose chile china bachiko cha asenchira yabene ime ya Gatembe television na Gatembe FM. Musaliko. Yes. Enale ngenjana konko ande school. Kaumira kamwana kakajaki. Kabwate egurende eport gentokere kosenga kimogero kabusene hotpot. Kabwate ndagira ime biasi kabro kanda kanyama kale kabrutire hali. Musaliko nkamakro nkamatevi nkamu trocho kubwata koliga aigangai kamutumire kiragete gaga pot kalika gatonya ndagire lino erimi kamusukuma ko chirogoro nkabwate ndagire linkaka bwangu nkamo eport bona ngaibakoru Obunobo ngaini. Obunobo ngaini bono bokora. Amaga sare sukuru nga Etiga nkoboli ayigwa jete sukuru kore mugako mogotu uchikulie ndagire imwana bibike bya sukuru. Saliko mwalimu Sokoro gakisike. Sokoro antabwesike. Ngabezi ko saliko. Maitira kabata muetera Sokoro antabwesike andake. Utwaro bugaini. Yara. Respect yourself as you respect yourself. Yara. Oje kondo kesike. Kale ndakwando kesike. Sokoro antabwesike na ndo utwaro bugaini. Mbwesike. Gatembe television Gatembe FM. Good morning. Hello. Bwakire. Bwakire ya. Bwakire jinja masia kabozi. Aya Dennis nyambana biole tate mambia bono. Sigidere buyonzali ominto. Asante karibu sana sabali elingoja tolenje na Matilda na Onkorogo. Mapema. Abongo gereta bube. Ngoja tole sabali elintu batatu. Akwani abantu Dennis ba nyambane aga netinga ne sabali rako nangeli. Kubono nkamateti ngoja njibuyeka. Njira nera minyoka bwango. Esinge njate abakabozi na atakamuti yakwani abantu bakegochi. Atirimbo kekegochi mate agene. Enkoragra tuko chikabosi ko senda kabosi. Kabosi nege tunugoro gali bo basi asegete. Yes. Okay, onye ndagira keroro sukuru tindi ko ende tokana turararia nsabeli bage sukuru. Ngwakero mwalimu esimote bisa. Please ngari baga please suspension until further notice. Arafu one si agere suspension ngiche turararia. Bono umaite suspension niki neli baga niki. Oseno ko ulibaga. Osali go sa. Onkoroge suspension niki rubu atama mocho. Ogoseli kurwa se duties kwale okora. Neli baga ogowe permission. No kwe. Kokoli geto. Saiba garu wachuliri karuru cheke igajire kemno gana nebiri chaptukre chisari komene nebiri chapno mambia murubine tuoni Gatembe bwakire byano sesole kigma asante sana bali mugoto bwata bono mambia mangana ntuboka muguseko teba nabagucha aleta emichando ketunya kuli ali manene akoira chinengo bogeka saliri naboigo abunire chinengo ase chingongo chonsi anamono asiro bali mugusi ituligoro lyabateli kolid ko maiga yo mubere bwo mwana makego toka se ubu gatakatibu mu chubo songo ali as stage usegeta se mangana makungu sana elingana yaleta te liberera mwana umotere mwana kingwerere kamwana kaya lakini konyaga ikire gusiro bwo lakini toboliga umwana uyiga niki egetongo Kenya sai ngole tu mwana ututa mwanya bantu umwana oboiri bakigetamba igo meaning kero mwana yaboiri bakigetamba do muntu mu Rusia segete usenyumba umwana onoyo waye umuntu umwa ogotuta okweboli ngolinga ki stage yabo songe akolega se konyora nga 24/7 abantu mbaroro bale busy konyora abantu ngonchikana bale ondete yoroche mwana oyo gakupe kwali Uita mwana bomoto mbobezana
Uita umwana bw'omuntu mbobezana. Okongenda umwana bw'omuntu mbobezana. Mbobezana. Usali konchuma ati ni honde fast focal. Asesema yo musiki fast focal. Wanchubuliri kero tukorora engane yone ngana ebuate amayanda neliberera namagombo anemono asa Bible ikora mbama etenga umwana. Onye abayibuli bayito batatulenda kangontoliga. Onye no ena omuligiri onye utalidiro muibuli agutatere byako miri yako bwata byako igatere bya agwetateru no mwana oye kangotolie kyole bono. Ne uyo ningo okoraya mbari ba okoraya. Kura olengane yu mwanchu muliga sembe. Nigo yabo gwichania konene ase abonjoliria na bali abakobera ase stage ya Kisii konyora umwana ekengwerere kaboire buya na gotigwa asa iyo gakwete kolengana na barabwo umwana oyo ekengwerere nigo bateba buna nigo aiboro alituko lya lero na kolende tibamanyeti oyo molenta na kumutiga asa iyo abantu bayikirega nachi kubona njikiyaba umuntu noyo monte byaya umwana arobekirega iga okwete ntebye twamonye namotubura nanyora umwana oyo niga akwete umonye no umwana akoro otubura twati kuburi umonye no umwana nimo abantu barengere toboriga ekera mwanyora umwana oyo umaye tomonyene tero umuntu akora kana ntumaye tyo monyene maine nateneza nanyora abantu bakirega bade umwana arobeka musago okwete eyetaribiya bono mugaso igoro abantu barenza ndoche ngamba manyete mwana takobi mugaso igoro ga kwete ne barekere pisi ne biasar birenza ekegrena bokora tiga bakwaneke maino tenere koberanza onde byanzi oroche umuntu orenga motoga ngakwaneke maene tieto kikerie ngendenga kwagekanire pi tokure kagikerie ene sitinye gitari cyaita abantu baba discharge diri tukori arero na bakubati record barona no manyana umwana yara toke no na majukumu akonyire ubwo umwana konyo omuntu omutigere ko bwago tuguta no kono tugutoro igoro ruwa na ndo akonyora mwana na linde nonde bwesi pina no musata ko kwabekiro boli to makungu bafuatilie tigako banga o tigere to makungu oyima ko namna yamo bara rambu ya tugutaga kimwe kikelie gente kiko songo umwana oyo garenge bweri tuko nande tara ianza chinde njira endare tware tobasaba motokonye birengera ria amate aba mware ngenza karo mwana abe kunsa mware ko tokonye birengera tende oneka kobe kunsa mwata aba mwana ngwe chakora abo ibarba be kansa omwana be moka babe kansa omotore nomo obe kotiko mwana sa kuze eseri kyo mondo ongenta mamini uzarie ria taria chane tiote hotel karibo karo mondo kurukuru wanda kucharia kuchikaroka na miaka ya kwenda sana wangu etrocha omako no akora ekero mondo akimo be ko mwana sa bari bare ngeza ko nsikobi na bamoro chimoto ikwanyere ngai bare abanyanyimbo kuregete seni kia Kisii Central nigo baikirana asobwango na koyorusia omwana oyo asayo kolipotereka tembe nje Wycliffe Tyson Manyara. Alright, wono mwanchu mulilinga ayonsi kale igo asenchira ya bene ekarabinya okolekana da kine tokobora ninga bande babuliri tubate nabamenyi balibe mu cyo songa segeta sini bange babulira mabulya mangenga ine umwana oyo n'omuntu olibuya omubeka nandake umwana bosubati ka irubo litogosya ibwatraniri tiga make sure nga oligiri no oli omwete babwaterana eligerabya nandi ibintu birega abya kwaniru asenchira bene anye koroche ngomwana utokumunyara umwana n'ugwese abantu nabange bateta umwana n'ugwese rakali tangani ayekobo umwana mpaka asike tukiye abanyanyimba tebanje umwana oyo tingo nyara kulinda ulinde
tokorigia omonto otabwati omwana okogora ako purchase chibese mapema sukuru ichikolire iga omwana no entunzo na be serikali onye gwasinyu ayegenda report tebetingo nyana mapema abantu muliga bangisana bagenti abana straight naboyo ane nkonyorole sokoro omonto andakonyorera omwana lakini abwate gose ne stress gose kwanyora ng'oberi buna musio bari messing nje emechando gete gose ebinto gete bikomochana kwanyora nga omonto akobwatiriria omwana gose abwate obororo borio abwate eriyanda gete atabwatiri yana otebanga omwana oyo gandake nerondeterete emechano abantu buna barikira onye omonto onyorera omwana ase nyagitari gose omonto kwanyorera omwana kanyorera nga tori na position gose omobero ogo nonye birengere byawo mbiko gwanchiro nyare korera omwana nabo gukwanera abantu nabo kubatenga ese nere omete ikira bone omonto agotenga omwana ogo noyogo lakini oise korigereria abantu ba ebinto mbere tokwana buna postpartum stress ekero omonto anyorera omwana goserire omosubati ebwatire neti ngochi bare batwara stress ande ngochi ore kwanyora nga oyo nderiri agonkire kurwabu eise gotoka nga tabwati bantu bakomoikange gotwarare stress yenyinge ekero goikira ase chinga kibunecho especially abanyagitari nonye nasese abange mbamanyete ngo omonto naroiko obabobe oise gukwanera abantu tokonyara gotigo omwana ogachandike naboko nabo omwana ori akora iruko rwasore ararendo ake ririo gochaka onya gukwanera uko gochaka babia riro rionde bwoyo omwana ayiga bere ase abanyaroka abange ise konyora omonyaroka onyorira omwana otabwati gose otarasoka abange babongo chibare esenge nchako igu pressure eri abantu ekenyoro enchera abantu bagukwana konyora omonto akonyora omwana lakini abwate obororo getotebanga omwana oyo riro rini mpasa goitaningi lakini ebine ebinto birasitore abantu bateme gukwanerana abantu bateme gotegerana especially ekero kwarora omosubati ebwatiraneti bateme goikwange ngwakwanerete postpartum stress ekero omosubati agonkirie eke amatukari abwanete kogonkia omwana abwate omwana ekeng'werere ebirengereri bya nyuma yokoibora ngochiaro chandike ebirengereri sana nyuma yokoibora egine community endege ebirengereri byakorwa byamaega yokoibora alright uri bachibale tutigeta so mwana by the way abusongo ingani iri yakolekana boikoyo yabeira mwana omoke ni gato abwatire tomote okole ko gato mote aso visi omugavana agareti yakonyo by the nchina ali getinga ni libotuko atwale into ajeta baso mwana oli atokaranga ali geta malieta gali yakoteba ngaki osiru gasiri kwa ende school mwana we miaka 10 omonyaroka nabata gose nabata kire ko gende school lakini bone gatoka nga andaketara ebitoki mbiyo gose omwibore taranyara kumwire school kolende nabati tagateba ngate no visi isko ya visi yo mugavana county ya Kisii abwani omote wikanya nga wikachinsa emerongene na isano na isato gose 48 hours wikanya ole omonto kumusira agende school ekerito koboli geka osokoro aye inche n'umurigeri no mutegerere twesoki gukonya abana unabaiga bagende school bona na inche taite kogenda usaligo ntalira omote ntalira omote serious ga mwa simbarati so koro itabonto bonene motebiga ki nkorare merunde chichu aye utalira ni biranya tucho tugwake so koro nayo bonto gokonya aye ni biranya tucho tugwake kurwa kwenda school tali mfambe miaka yawe yetani tie miaka yoko ende school mwanje kuligereria amangana yesiasa amatuka goseli tukenule kwa maega yo mujumbo kitu cha South omuske Anthony Kibagenda kubikubyara ase naboigo agose kubikubyara na koirwa ase geta serikali ensemble ya Nairobi awekero bigale tupaka ensemble ya Narok no mwelio ye nigo abamenyi be county ya Kisii anomono aiso muchibo songo ubara sebunge ya kitu cha South abange babo ababwatani baye nigo besokire bono na kugikeli ngene yukirage asibali ngena mange yukwana kulino musakito dipone sanya nwalinga sensabiyo ngene yosijiro boimekegma Maigayo mujumbe ukitutu cha South mheshimiwa Anthony Kibagendi goikiwa bosiwe kigambero kya Narok na gosomerwa amamocho atatu ayo mwirere kulikerwa ekashibirie chiringi chirwe myajemo nigo erombe y'ababwatani baye besokeme yo muchubo songo na kumwegerera nabo igo komochia abarayane ne korwa gusi
kiongozi wa upinzani hatutauogopa hata siku moja tukiona sisi tunanyanyaswa. Hii vile kijana wetu amenyanyaswa Mheshimiwa Anthony Kibagendi inaonyesha serikali imeogopa, kwa sababu wanajua mtu wetu Mheshimiwa Fred Matiang'i yeye ndio atakuwa president wa Kenya na na kitora tugeko mwana minto Matiang'i no kubwata chikura sobonge no kuorokio bomo mwaorokiri onde mwezi usiga ngopinga Matiang'i ngakiarokora harambe kecho maega yo mujumbe Kibagendi kubwato kwa nerabo igoniga ikirana asomochi obosongo nabo igokubereneria mbuya muno bali bagenderete koma okoboko asogotene na monere ntendete kubateriga abantu baminto dakimbuya mono naende mbuya mono asa masabo mwambekerete banyabantu abe bambwatete bune terrorist bakambwata Nairobi kigali sita kigamblock bakambwata bakangonchokana Nairobi DCI headquarters bakangira Mudaiga bakangira Gosengai ase bunankarante tegalime nabonyi gwete murukomenia konya goteya basigari abo buna Rusi abu moira Rusi abu bakandeta bakangira pakanyamira bakaontoka bakangira keroka rekere tuabwa nkonde tabare koti bosongo twanyora naenda bakongira gotinaru abantu abambobo eti komenta na jweni gakwanera siasa chiagusi na boigo igangaya Dr. Fredo Kingo Matiang'i asobo cholio bonene burubusio. Tuko kitu kimoja kama ugali ya wimbi. Na muliona vitu tulifanya Nyamira. Muliona vitu tulifanya Nyamira. Hivyo wembe ni ule Kuripoteria igataseni kia gatembe kuriga sobo gatakati wo mucho bosongo. Elitana na igonkoro kwa Dipon Hasanya. Basi wano mwanchu muliringa yuno mojumbo kuchucha chi South musike Anthony Kibagende maiga yoku gwato kwa yaba mibe county ya Kisii na mona sebunge ya kuchucha chi South wetabange baruli bengale byabo ase boyigobe sogeti na kuikelia enganiyo kulinde mwanchu muliringa yuno magana ya siasa tugenda kusanga bono mabia setu ani yagatembe bua kire kigma byonsi kabire bya nyenchenene bua kiro mwanchu muliringa naye bono mambia abali mugutulikira bono mambia Santa Matilda ndo chichinse mocha Facebook ona wange especially Onyango Bakopio akotebanga from Bomet. I'm following you keenly. Makia bu school boy. Tanya kogenda Bomet umaito mururu chibono aji ono aka. Ono aji teba ono akototogeli na aji. Bonventure mobisa. Aye tu Bomet mbiyole rasta bya mono. Onyango Bakopio. Bonventure mobisa akotogora ki irwa Omosocho Charles Lwanga akotebakora chinse mocha Kenyere county ine ya Nyamira na bwale ni timu enene Christopher Tandi kama kawaida Burangi Kenyambi ni timu yae Fred Moga agoteba komo kora St Peter's Nyakenyo Misia Secondary School agoteba ngano arimi yo murubiri Lopded Esogona timitingi kirete Esogona agoteba good morning agoteba what a beautiful day that God has given us agoteba ni magi kora chinse bochi agyanchere no arime iyo murubiri wetu ani agetembe oika omwari wa Damakline Bosibori agoteba korwa kiabira tuko pamoja hadi tamati no mo gako Peter Mungare mamake Ruth agoteba good morning from Amabiria watching live pamoja na watoto wake Ruth na boygo Jaden Rogers Nyariki korwa Amsterdam Netherlands Edwin Omwenga korwa Gitare South SDA present watching live agoteba onkorgo kebacha Geoffrey Onsarigo na boygo Matilda Obaiga na abandi abange bali bagendete kulika ujumbe cyabo cyega ase studio kuri sokoro tinakora ujumbe nechi nyinge sana ndo chinga Enoch Mochera ko rais bani boda watabanga shikamo school boy ni go grade 10 batigalete koba ase chinka na kitogo kora grade 10 mbaragenda chi school bana kitora korenge ngaki no gusaba na bible neinu koromo kibarusi ga bande school
Victor Mondo mienda agotebana korwa Kilimani tuko pamoja Damaklin Vosibori na Ndendocho na Warasense meiga Benjamin omwana Thomas agoteba korwa Bobasi boigesa na boigo na agotanga na people ba Damaklin kwambuka na boige timu yende nene Daniel omwana Joyce agoteba korwa Otanchi igoma agoteba no wale ime omorobele obotwane yagetembe okay Gideon Atika korwa Nchoro South Mugirango Dominic Marube agotaba korwa Nairobi South B tuned in Christopher Tandi agotaba watching live Fred Moga Jared Orure Matureti korwa Nyachichi Secondary School Rogers Nyariki Nande Maji Baridi agotano wale korwa Chinse Mochabo Baracho Kisi County Omare James agotaba mwanafunzi James Omare na Ezna korwa Mariva City tuko ndani watching live Peter Omari korwa Kisi Nyamache Bartolomeo Momanyi agotaba Wakiri Onsarigo korwa Matilda oyo Momanyi na Ziporo korwa Nyanchonori agotaba no wale na bao Pastor Lamek mwalimu Boniface Momanyi ne timu enene Bismarck Masese agotaba korwa Botabori kia Mabundu agoteba no alimbe yomorobele Mosete Innocent Kevande Sokoro neragoteba korwa Likenye na boigo Bonventure Mobisa Charles Lwanga Bonsi bagende tukolika ujumbe chabo chinsemo cha Facebook George Onderi agoteba no inde korwa chinsemo chiria cha embassy okay Asante sana Matilda Ndosha Senchinga kichikomyoka sana aliyensa mwenye radio standby na mangana majia Senchirebo Ikiranu na baadaye nditukira na kaigasa magazeti ule bansi mulimu tulire liga bange sana naro ne Daktari Jones Nyantika tebanga no ara sumurobali shukrani sana sinjo kwenda kutobwatia bono mambia by the way lishabugiri tondire ga lirisireti mamu mwabo kurunga sisiria gesale kuruchisa muchike tukigalia kulinde by the tukuirana ntuchurwe ngore yingora suga karanisho grito gana andi butambugo tulikira ujumbe atubinge tuani kulinda sebono pole sana sisiria gesale sinjo borara kumungino mino gesale pole Gesare. Unyo teka kia mkatu alingetu kia mwanae ngakiri sabirili atualiganiti. Atualiganiti very smart. Pole sana Gesare. Tukira ntomo yengora hindi. Tano mutumo koma kenche ngurwa Jeffrey Onsarigo mwana buliro ba. Matilda Kemto oyubo baigwa. School boy nang karago. Hallelujah. Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college gutoka Nyaribari Masaba esomwesimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakira baibori baitombi yamone soko nyara gotoa bana na gutwara ukwegena amangana activate we are very friendly yes amangana fees payment egekogera serikali nkubakonyera abana gwetera chinjera hawa wao entangani ne ria constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube kwanya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees elia kabere elipungo era abana baito chironi ekogerene government institution nkoe kubale first priority bae chironi bagosomera elia gatatu kare kupsia tumira marieta uchi serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito bamwena takobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndobwate agriculture ndobwate electrical and electronics ndobwate automotive that's mechanical engineering yebwate sections ndobwate building koro diploma artisan tubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nale wa appeal abaiboli bareta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito bariga ni monyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana igota koleta document cha mapema obukiribaga in advance tap kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji portal so it's good moja for admissions ya January mapema.
subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili manyibuna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV subscribe comment ase chi video cheto boigo share n'abasani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere edio onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, computer programming, cyber security pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department, tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department, tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department, tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies, tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746211764 au 0727433205 au 0725533426. Tembelea tovuti yetu www.borabutiti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, technical skills for development. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano y'ichikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi gusuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Gatembe Television Network nero ego kwayega ashirigoririo gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba munyibaitabo bare no bamanyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukurika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosiku yakisi migwitira namba 0741499726. Kila nafsi na ita ugukwa kwaraliwe wa umongina Sabina Nyaboke Sungura tojene kuralia ugukwa kwa umongina Sabina Nyaboke Sungura numwana unyakundi na kemto numurugi unyagusira Thompson Sungura ngina nyagusira Ellen Sungura Astera Sungura Evelyn Sungura na nyagusira Nyasuguta nigo ale ngina koro Verix Nyamali onuonga Kiriago Oliver Amati Honorable Josephat Sungura Gatembe Television and Radio Julius Akira
Kirandi, Joas Sungura, Sister Kirandi, Eric Kiriago, Bran Kirandi nabande. Mirobili yokwendi wakwaye nigo egenderete asinkayaye yugotoka ime ya Botori Village, Kitutu Central Ward, ime ya Kitutu Chachi South County ya Kisii. Na ritukolio kwendi wakwaye muralirwe kero lirara ligwe. Ukunugo kwa kwaye Sabina Nyaboke Sungura, kurwa asistudio chegetembe television na getembe fama, yotoa tumire engora na magombo nyasaye abalemie chinga kichi chobokendu obonene. Ine nuganeti konyora jisemi chingi ya chekerero liatirimba Technical and Vocational College nero lichibu liao ase intake ya January yuegenderete nigo bakuru wa chikusi ao mbabuate mechanical production, welding, automotive technology, fashion design, cosmetology, human resource management, office administration and secretarial, electrical engineering, civil engineering, building technology, masonry, plumbing, carpentry and joinery, ICT technician. Somebody yetango kwa Jackson Omae igondo mwalimu Kabere ase skulu ya Tirimba Technical Vocational College ose a deputy principal ase college ya Tirimba Technical Vocational College is located as a Nyaliwari Masaba constituency, a ward ya Gasusu, Karoweka as a junction ya Geteri. Aiga as a college yetu abanafunzi ndobwate chinjira mbalimbali tokubakonya ekorama itenga abayibuli baito gotwara baro bwaba asengenjo ye school fees. Kero mwanafunzi ikira se college yetu kubakonya tule kubaijuleria kusips ejie kuba funding kurua se serikali pamoja na funding kurua se High Education Loans Board. Elinde banyaragora bagokora chikosi cyabo asobworora na kutabukia kwirari bageri asengenjo yo kwaligania abasaye baito pamoja na abayiboli bareta abana babo banyako bakonyora kiskiri ejira bakonye isikali nwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete ayirira nigo bagotuka asensemo ya Nyaribari Masaba liatirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase e website www.riatirimba.tvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity.
Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa, kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Karibu Burabu Technical Training Institute iskuru jobo bundi yijesemi chekerero na magendero bakwili ya chisemo asinsemo ya Computing and Informatics Department mbabuate ICT, Computer Programming, Cyber Security, Buiko, Digital Animation and Media, asinsemo ya Building and Civil Engineering Department mbabuate Plumbing, Building Technology, asinsemo ya Electrical and Electronic Engineering Department mbabuate Electrical Engineering, Power Option, Electronics, Boygo Telecommunication, asinsemo ya Institutional Management Department Nkurubari, Fashion Design and Clothing Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, asinsemo ya Health Science Department mbabuate Health Records, IT na Community Health, asinsemo ya Business Studies mbabuate Human Resource, Business Management na Supply Chain. Inche Samarita Dr. Were Momanyi, the principal Burabu Technical Training Institute. Burabu Technical Training Institute igere Nyamira County, Kebirigo Market. Burabu Technical Institute igeko some abana nade kuru chikosi chinyinge. Chikosi echi igachire chia magoko kose chitokoroka chiko abane skill egere gochimotu banyare gwekorera banyare konyora no negasi bagokoresa obwangu muibori onde bwensi ototegererete tobase gotiga omwana ng'abere isiko ng'oko bachibesa nchiyo ese institution yaito gose ese skuru yaito okoreta omwana oyo tomoapuraere tomobeke ase serikali aeguchibesa chie government scholarship gose capitation aeguchibesa korwa ase serikali ese motokoruka help aeguchibesa chia CDF igo omwana oyo ekera eruchibesa ichionsi igemineti ng'a igagosoma bosa tobaise gotiga omwana oyo isiko ekiagera ng'a tobwatie ebesa morete nabo tokobwaterana omwana oyo anyora amasomo achigwekonya nande achikubakonya. Intake January 2026 nigo egenderete ilikirero bwenyo ribaga Burabu Technical Training Institute nigo bagutuka asebare kisi ikonge angeno muchoke brego asamange bakiresimi inuti isano ibere inuti isano ibere inye isano nemo ibere eyemo isano ibere isano nemo inye inuti isano ibere isano ibere inye isato ibere inuti isano boigo inuti isano ibere isano isato inye ibere isano nemo kusoma talire ase website www.burabu.tti.ac.ke. Burabu Technical Training Institute, technical skills for development. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja etv ya Wanje Gatembe Television Network
wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia mwamogusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria obwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obosoni bwechianga nebinto ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine chekerero nebindebinge nkwegeria bare amangana a beauty and hair dressing aigon kwegeria bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyunse era sorgongoro iga asamali tankuruko Alpato Maliba mwalimu monne Ogetwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire bya sana sogotoa institute ni gocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokware tro mwana o Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire koleto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Kila nafsi na ita ugukwa kwaraliwe wa umongina Sabina Nyaboke Sungura tojene kuralia ugukwa kwa umongina Sabina Nyaboke Sungura numwana unyakundi na kemto numurugi unyagusira Thompson Sungura ngina nyagusira Ellen Sungura Astera Sungura Evelyn Sungura na nyagusira Nyasuguta nigo ale ngina koro Verix Nyamali onuonga Kiriago Oliver Amati Honorable Josephat Sungura Ogetembe Television and Radio Julius Kirandi Joas Sungura Sister Kirandi Eric Kiriago Bran Kirandi nabande mirobili yokwendi wakwaye ndigo egenderete asinkayaye yugotoka ime ya Botori Village Kitutu Central Ward ime ya Kitutu chachi South County ya Kisii na ritukolio kwendi wakwaye muralirwe kero lirara ligwe ukunugo kwaye Sabina Nyaboke Sungura urwa asistudio Gatembe Television na Gatembe Fama yotoa tumire engora na magombo Nyasaye abalemie chinga kichi chobokendu obonene
tutarudi kule ndiko wewe na mimi tulikotoka mavumbini. Right, karibu na ndugu mwanchu mulikiriria sembeo kigima onyombo no kutonyora ekuruga tembe form 2.7 asigeta seni kyoke radio bwanche te kigima na boigo asigeta seni ya television bwambia bono getebe TV. Good morning, tokoswe sensemu ya magazeti katukumanyia lero asechinga gazeti na alia ya amanene aire bulito asobuliki bwa amagazeti. Gazeti ya Taifa Leo bwambia bono yukwanira ingana embold 2027 IBC ya sota nomugano tuchukurilia igoro yekiombekerio ko gyogo tena chikura ime yense nabo igo ekiombekeri gyogo tena abosiki mangana yobo choli ne chimbebe aigase nse kero kwanera ngabono nige bintu bisari getasingo tatwa chibesa mangana likirega go segazeti ya Taifa Leo tunyaligireli The Daily Nation, why US is probing this man. Kwanera omanchu muligireli okoligirelia Dr. Abdullahi Hali omo tindigo somo chaki we Gateway Community Service inkiose inseria United States ega kale okolera omusacho yo mangana mange tuligireli omanchu liga kurwa senseria Juba Landa manchu muligireli onsi na segazeti ya The Daily Nation na The Standard nebwa tebeka ne menge kegema ana presiding over logis ina mangana track letter kulina so sigu kwaliga ninde nchekuru kwa Geoffrey Nsarigo tokwende sama gazeti uchake no Murali Matilda Obaiwa. Karibu sana ase gazeti ya The Standard ekorera na presiding over rogues egokwanira obo nereria abo abanyanyimbo ime iyensi ya Kenya. The men in uniform enchira babiri bagotumeka chinguru wetani ya ekerengo. Gazeti ya The Standard anemono ekire ekorera na innocent civilians are shot, beaten or killed in custody. Investigations crawl and accountability is a distant promise from Karatina to Mathare, Nandi Hills to Githurai. Every death fuels fear and mistrust. Mwancho murigireria wigo mwancho motegereria si amatuko abuango iga ase miake iga nigobono yarorekanire nonye omonto kope kwa biara ni osomo Kenya onde bwense kirabekiro biara bwabo bonge ni gobotigara ase amate yaye kubwatakana ninchira abantu babiri bahusiria magimabo ase ebitaseni by'abanyanyimbo abantu bagusiria magemabo asogwa kwa abantu bagwa kwa masasi n'abanyanyimbo ase ekorera buna bonige gukwanira nga stack numbers igatiyo mubaro bw'abantu bali basiria magemabo ase chinchira cyogokumya ne buna bono Patano na babere, the number of civilians who have been killed by police officers in January alone. Yani umutinyo igo mutangani kigima uo mwaka 2026 abantu abakenya batano na babere basiria magimabo asi amaboko y'abanyanyimbo. Nabo igo emye ya mona bane deaths said to have been attributed to police through shooting of protesters and unarmed civilians. Asi chinga kicho korobekana samatukari yo korobekana nigo abantu emye ya mona bane basiritia magimabo anemono awetirasi ogwakwa amasasi na bo igo batano nomo the number of youths who were killed during the anti-tax demonstrations. Police often appear in the dock but few end up in jail. Nabo igo bata emeronge tano nomo wase abasa 60 abo banyarite gusiria magimabo chinga kichukurubikana kiro pale kwa mereria comment kana kwibango kubwa muno mwaka oli 2024 wancho murigire nabo igo motegereria yo na yare ase page ya kane ase gazeti ya The Standard nabo igo nekirekoro kiabuna abanyanyimba abaiga nabo bakororokana bagwikirania ebikorwa ebiga kurinde nonye bairwa bosi obwebigambiro abande mbanya gwikwa bosi bwebigambiro nabandi baikwa bosi bwebigambiro kurinde mbanya gosibwa kuna bakenya bande bonsi ekero bakorire ama muchayo umugano
uri ase page ya kabiri gazeti ya The Standard egotona deadly act when police take the law into their hands bono abanyanyimbo bakari kuimokeria amachiko ase amawokabo kuri nini gekorokia emegwa gose kwanira training gaps emegwa ekarororo ase amegerio ari abanyanyimbo bakonyora kubwa mono ukurinda na boigo kuritarira lichiko liensi ya Kenya ukurinda magima ya Kenya gazeti iga nigo igenderete kwera subuime mono ikwera buna abanyanyimbo bali babonete kurinda amagima y'Abakenya nabo bakare gutuka bono bakare gukonya Abakenya gusiria amagima abo koro ky'umugwa asamagana ye training nabo igo nonye n'ubutuki butari gukonekana asinchira endonge nabo igo nemurekirete kyombikiga kyokora oversight ase abokoreri bw'abanyanyimbo gusige kuri obuna abanyanyimbo bakora emirimo kya Independent Policing Oversight Authority IPOA ngabono na kiro kyo nigo kitaraba kyokora emirimo yabo asinchira ingikira nukone kibuna abanyanyimbo ngo murekero bari gusenga kora bari gasi kolengana n'elichiko na boigo ngukwanirire frustrations anene muno chinga chinyinge ekero chianyarire koba gusinchiri konyoro bwene bwabo ekero ebine biga bigenderete guse yatukire buna umwanchi oboni gastirire atigiro chingoma ase amoko ya abanyanyimbo mwanchi umurigere nabo gomotegerere gotigana anayo ase bategerere sana umaite bategerere sana bakanyetemba tebika sitikimbwate bategerere sana okay no problem ayo gastirio kakajia no problem tigandara batebika siti ayo mayakogendera mwanchi umurigereri no mwanchi umategereri nigo mbwate gaseti ya taifa lero kwarazangura duniani gaseti ya taifa lero nigego ntebige gamutugo igangana ki IEBC nero yatakaire bona 2027 yego tebati bese okay no problem genda mutu Senate team grills 8 governors bono aba senator nigo barachie kumurikira gose ko baunengia aba governor batano na batatu CNC ya Kenya gose bako baunengia aba governor baiga batano na batatu buna bono Oribwe county ya Trans Nzoia Mosque George Natembeya Oribwe county ya Kilifi o Mosque Gideon Mungaro na boigo Nyandarua o Mosque Kiarie Badilisha Oribwe county ya Tharaka Nithi Mosque Muthomi Njoki Omugavana bwe county ya Embu Mosque Cecily Mbarire Omugavana bwe county ya Lamu Isa Timami Ori Okwale Fatuma Achani na boigo omugavana bwe county ya Mombasa Abdul Somad Nasir asingincho nigo gwetera gusinga ibe sanchire cyabere chikororekana chigutumika kegima korende chitaraba chigutumika sinchira endonge nero mono ekorige buna amangana yitibesa chiamache na boigo ebinto ebinde binge gotebuna Senate County Public Investments and Special Funds Committee questions county bosses kubwa mono chibesa chirigerere nuko ukotamane gusingo ukotalenda buya chibesa chirigereti ensemberi yo kwane kibuna amache anyare koba ose chibesa cha amache ase county nabo igo ase chinja gitari chiri che county na chiro cyo chigende tutwara obukongo kima abagavana batano na batatu bono nigo banyarete ko morekero kima una nigo batumekire gose chibese icyo nchiri obukorere bwaye mburaba bokoreta obuya ase omwananchi sarigo. Alright, omwanchi umurigirire karibu nande bono togendera kujarigiria bono mambie gazeti ne ya The Daily ne gazeti ya The Standard ichunsi chibwate megano eliyetwekana emenge kegima kurushiko kegima gazeti The Daily Nation ukwanera igoro yomo usomuibirwa yomo Somalia uyole omo menyi bwenseri United States of America nabo igo uyukinete gaiga Kenya gukwanera Dr. Abdullahi Ali umuchaki we company ku Gateway Community Services alias in America babono akumurikirwa kiragema igaye serikali yensiyo gutukana kanyoranga niga kanuchiba sachire chinyingi wetania ekerengo kili awante kwa kanwa numugano irobo tachube cha kabiri na isato onyoro mugano ya century yobo magazeti ya The Daily Nation atule ase gazeti ya The Daily Nation nabokora umugano igoro iyo mukaguru boboiti ase ege korugia kolekante asamagacho yuburai ali State House asebo igo omukagiru iga amuitete omobisa OGSU asensembali kizuka msime nabokoranga ingakia nyarako bagako bekwa biara nabo igo butukibwa ye kogendera asweka boniga egose ewi eke kigambirike ko mukinya kitali eli ya Kenyatta asugutaikirania obogwenia nabo igo amangana abo yobogweni gucha somo karu obo boite ujogendera kutangwa segenya igetuke banyimbo
ukarulike chube chikatana ni wana mabigazeti ya Daily Nation na bokora yo mange. Tuira na Taifa Leo 2027 mwaka 2027 IEBC ya sota kimbe kyobocho ni chembebe ya IEBC nigo gweta somunya kerugoye kurungana Erastus Edung Efekona nigikwene kyanga nigo kirachi kutwara emechande menene anamono kubwatikana no kulemerwa wishiringi chibiliona 13 ase budget yobocho lyo mu mwaka 2027 nongano iro bocho chibe chakabira no mabigazeti ya Taifa Leo naboko manya yorolenga inki ekyombeke ekyobocho line chimbebe gekolera nganigo gyanyigera chikorora omuchando anamoro ikirani obocho lyo bonene asokubura wechibesa usasukulemiro chibesa ase budget yobocho lyo bwabonene ego kwende chibe chikatatu bono mambya gokwanira igoro yo morokiwa oyutwanyara kabatoko beka zigaze tukubeka gaye masemo gwita sama gazeti matuko makeigo morokiwa John Mwalili uyo nyara kabaga korabu ya asiskuru kulinde achibasyo kumobeka Gretana asale kujiyo join school ya Alliance High School Chikabura kulinde John Mwalili akamua kuchaka kusangilia chichuba na kuchionia sensibilia kwale ime mucho Nairobi asubona aba ya mateaye yatwaliro moesa na kogo kerobo konyi ubwaru etuanse ne serikali ya county ya Nairobi kutasomo Governor Johnson Sakaja na wigo bono morokyo niga achira seskuru ebichanere ga igokoro morokyo batina tatu mwabukoro John aseskuru ya Alliance High School asago tabanga konyora bono ndote ya umwana ya asire niko konyora rebere kumugira seskuru yege nka yanka kema ya kware ya sensobali ya Nairobi kulire bono morokyo yiga onyora bokonyi bwe bintu byensu bigotumia ne ikibasiri cy'skuru se county ya Nairobi aso omokonyi bwo mu Governor Johnson Sakaja nomugano iro boli sojibe chikatatu bono mabigazeti ne ya de Taifa Leo kulinde go kuligeria amangana alikireshibe chia kabere gazeti ya Taifa Leo kwanera mikakati ya mwaka 2027 Ruto aliyovichulia vigogo wa UDA katika kikao usiku agotabanga umuraibu nsobono nigagendera kubeka mikakati nemerobuli au asebushobo cholyo mu mwaka 2027 kulenganika timbiroli yo muraibu nsinigaro garangiriye sangirikano au igatiya mu sangirikano bwa barayi bonsi balibe chama ya UDA yuracho kwanera ebintu au aboyigo koetani murasangirikano yo ngo buyigaro bere korangiri mu sangirikano bwa bali bonsi baguchikuri chikura wetera ase chama ya UDA nemisangirikane yonse byo moncho muligereli onyolenga ni gobono euchukubate ne barayi au asumura ibin sangandira kubika teneni chindoto chachu kuirana oburaye esentunda ya kabere namangana alikire chiwe chichia kabere bono mambigazeti ni ya ade Daily Nation ya Taifa Leo nabo igelia Daily Nation batomugano uyo moncho muligereli Matilda ase epeji yakane gazeti ya The Standard egukwanira kusegote na Ruto creates campaign network as opposition 6 new alliances omwancho murigere nabo yomotegereria ase gazeti ga nigemurikirete chi campaign goso mwako yega ekirabono yarorekania serikali egenderete kuyarigania kima serikali ya broad based ekirekora buna Muski William Ruto na boigo na ikiama kirigia ODM nigo pono batagete chi campaign chintindi kosabaro operate waka chi campaign chintindi omwako yega chinse mochionsi ime yense ya Kenya eriogocha kwene kibuna banyarire ko ngusa abakenya gusabatu ari rumo nguso gocha saba Kenya erio opachiko basira asobocho rio bonne mu mwaka ole bosio korinde asese moyende kokwanirire buna omuskeri gathigashagwa nere agendere tugwaka campaign ya intindike ma asorogongoruri rwa Mount Kenya na wigo akiragende tutwara umunso asichinse mecho korina se orogongoro agusi ni gobono kare koro kyabuna andake gatia barai mbale batigeire bakare kwenyora sako murikire tubuno mu governor wa county ya Kisii Muske Paul Simbarati oyore me kya makeri omukonya se ikya omukonyi bo murai ase kya makeri ya ODM bono gakurwa sorogongoro iga anamono orogongo Muske Dr. Fred Matiang'i akuru ijobono andakera chikomobera kongwa kati campaign cyogosira broad based government korase orogongoro Western omu governor Kenneth Lusaka nigo akare kwera bune kya makeri kya Ford Kenya bono nande ngichi gutwara chinkwa na chinde cyoko rigererie nchera baranyare ko twara egitalie kenene ime ye serikali kya makeri kya Ford Kenya kya omo speaker
Moses Wetangula bono omosike omugavana Lusaka uyoro mukonyi bumuraya sikiama ikiugia Ford Kenya nigakale gotabuna Ford Kenya bono ngeri gochigo kiraigo ngana ndi bono ase amatukale bosio nkechikorigia enchira oso nkechigotwara kuigwana ukoya kubwatirana ne serikali gose omosike William Ruto elio kwenyorera egetari gechietaro kuna vyama vinde kurwase kaunti ya Narok ndoche emorikirete iga kitutu chache South MP Anthony Kibagendi released on 200,000 bond with a surety of similar amount after denying assault charges before a Narok court. Aseke gambere kebo imeye kaunti ya Narok nigo omojumbe omobunge okitutu chache South Omoske Anthony Kibagendi narete koro kabusibwe kigambere kyo elikoiraneria amaboli igoro yokomo tigera chingoma omo sacho yomo omwakoita ingana yanyarete korokana gose yanyarete korokiwa ase chikamera chia gisiri gose chikamera chiri chia CCTV asomo bagani yomo meombo chibusongo kolende ni gwanyarete kubwato kwa ase cash bill ya 100,000 ritukore goro chinga kicho anyarete kororo nagoswa ase omo chibusongo kanyara gusanga nabamenyi chinse mo chiria cha capital. Yes igo koti nchi yobosonga manu lyari kobe kugali omanyete nchire kigambero kyo kore gasi nonya richi kondi anjirete omosiki Anthony Kibagendi gakorwa iga gose no abamenyi ba bosongo mbamumanyete ande yuso kurigere liribirira lyatemete gocha gose ukubwato kwae nkoimugetia mabirira sana onye uchite kuruka mugasore kine abantu bagaichora capital gari yaro utokane bigambero andake nabo kware konyora ngaba nanchi baso iraroro enganete nyara kuga na kikiagerete bakarige kigambero kende ke gotokange ase aranyare mete ekigambero gekurigerwa mangana yoborendi gose safety na security yo igobwatire nabo igo yaba nanchi kiagera chisegi nabo chiare gochokoba tali asobe etuye bare ko muira nererie etwa bamoireti etwa eba mubwaterete Nairobi bamoireti tubusa gukumia kareto chinzo machiri chiakeroka kurarura kairwa alias county ya Narok lakini no narweta robono na boigo okoretwa kusi ekiremborikirete kigancha omwaziri bwo kigancha gya serikali Mosike John Mbadi sepeji ya gatano na gatatu nigikwanirete omoroberio serikali yanyare wanchira bokoretwa kwa mochere bwirigori irike kurwa chinse chisco ingana ikare koreta libirira litindi bono ese kine kya bikiru bosubwe kigambiro buna serikali ne kare koretwa mochere na bwigo abali mibo mochere me yense ya Kenya kubwa muno buna bono kurwa se county ya Kirinyaga bwara tigale no moche wese mechere ya bira tigale itabwati chiro ekiro ndoche iga omochero yokoretwa kurwa chinse cha Michael wose chinse chisco nigo ora cheko ba duty free kosenga tugo chikobekerwa ibango eri ebintu biri bikoba imported bikobekerwa ngomochero ibono nikura chikoba ligori lirense ase abakenya korende asense mo ye serikali nigo kwegerere gitambo kirekyo kubwa monekyo mbe ikeri ikose ensemo iri ya KRA kyombekeri getenete ya mangana yebango gasinsi ya Kenya nigekara gotebuna nigo omochero uyo bwenete go asinsi ya Kenya asobwango kigima eri gokonyo mochano obwenjara kubwa mono asorogongorori rwa Northern Kenya korenda sekina kira bosibwe kigambero nigo gekwera buna abakenya mbabwate omochero isaine orabusa konerwa abakenya bande ase chinsemo chionsi korende nigo bagotebuna nigo abali mibo mochere barachye konyara kwenyora sakongu ikiagera omochero uyu ekirora so emensi ya Kenya uyu isaine chitani chimi sano 500,000 tons of rice yobono ikigambe gosikolengana ne bali babekire kina bosibwe kambero bagotabuna teribu ya omochere nigo bonete koletwa ekirinchara ya mente kandire imeyense amangana yomurakera nabuigo anda kekero yatokire buna abantu bande batigere botabwati ndagira kolende tali ekira abakenya banyene babwata omochere baranyare konderia abakenya bande batumeke tukwirana ase egazeti ya The Daily Nation abayigo egazeti ya Taifa Leo Daily Nation egokwanira chipechi chia akane igoro Yeruto meets with UDA leaders as the election campaign shapes up muraibense bono niga arobereti kumira nabarai au unanatia kumanya gazeti ya Taifa Leo usibo chole bandana bu mwaka 2027 asemeruli au unabona usangirikano ONGC and Special National Governing Council Euroberio Monchumorili
okarikana chilikie 25 asalire irang'anika nachikumira nabarai au bichamili ya UDA nabo yokurobulia busyobo cyoli bonna bugocha namangana au yakora kumura ibensinga kialiganirie asokwendera kubeka ibirwaniro byaye koboko asobo cyoli bonna bugocha ayi mangana nde monchu muligeli au kwaniro gaiga na leta 13 billion gabrisk IBC 2027 readiness amangana iga igoreke mbekliko bochone chimbebe igoro yoko obolemeru bishiri chibironi 13 kulinda mangana yosi tonya kwanira gazeti ya Taifa Leo kero kulikiria amangana nde monchu muligeli alikira gazeti iga namangana kurwa soboncholi amangana kurwa si county au namangana nde kurwa sichi amaiko kulinde kukoirani asinini gazeti ya Taifa Leo nibwa tumugano gokuire kuika sipechi nechipechi cyakane bono mambia ajibichakane gokwanira igoro ya mamia ya wavulana walio jandoni wakosa masoma aiga gokwanira igoro yechi county au anamono ensabali county ya Baringo aboro kiwa gusaba muraba liye barase umuyego olibwo kuyigenda mache mutwe usekobe kwenda iburu nigobono utatisire na kolemalia amasomo asinsemesho unyorenga aborokiwa bange aube swantia samangana iga yoko enda buseko guchimache mutu nigobono chiskuru chiguru bagendereta koba asali yo kwebisa buseka bagendereta somo igobo kulinde kolengana n'abachivu nigobono batebire aborokiwa bonsi no barachikoira na iskuru igadi skuru chiwaturuga chiakirukirage abana bataya skuru kwatikana muroboliga bu abana bigakoirwa ase nyangi gosekoirwa machimutu niko bale chiskuru nabono eskuru ya Cres Skuti Katag Tiki Ngoroni Korera China Lecta Donya Sans Nakoko eskuru kuna Ruatum Jeselet Domo Jesirimion Liongo Anaudo Akwisa Naboigo na Sorot ili skuru chotoka asensamali ya Baringo aseko tubagana na chiskuru echo niko karabani gachibwate abana bake bali abana okonyora abana gusi 15 buki krasi kugeta no muyigo yiga bwabora kiwa bange bagakari ase ensemeli y'Kinyangi ayonse namagana likire chibe cyakane bono mambya kolende chibe cyatano igokwanira umwaziri bwa mangana y'ubuyibwa magena yengencho aiga Kenya gokwanira Anson Joe niko bono alireira yokwenekia abuna county ya Taita Taveta uchireko konyore vaide nene asoko ubuyibwa magena yeli goli asensemeyo engana ya Joe nigatebrenga nachikonekinga kubwatana ne county unit chinde chagenderere county unit konyora ali bagali ya soko yo koma ligo se amagena yeli goli akugwa chakira se county yo nyora amangana nde alike gazeti yeye kurwa somo likibe gazeti kolende go koira sinsu chama ikobono mambia go kwanera asenseri ya Uganda Besigye hospitalini akiwa hali mahututi ukonera igoro yo mwamiriri wa serikali senseri ya Uganda Kizza Besigye uyu abaira se chera gasubire bono afya ya ndigo ya abaire mbe asebiche kora kigabanya nyimbo minseyo bakumusuguma guchinyagitali unyolenga daktari Kizza Besigye nayo mubwa rwandereri bigusi aba amiriri wa serikali nabo igwabanya kirugo be chama unabono eranigaro muchonya kirugo bwechama Elia PFF asenseri ya Aboganda kolende abanyekirugo sabwata bechama ngo bamukira serikali yenseyo asugotamwa ubugweni bugwenderete no yekirara sechera daktari Kizza Besigye namangara kurusizi chama ikana muno enseri ya Buganda kolende ekirugo jeregeli abona mambya mangana mangali kiregaiga nabakoro muganonde ga kurubo igoro ya masaibu yangu ya miezi 6 katika jela ya Saudi Arabia mugano igoro yo musbati Susan Njeri uyora mu Kenya wancho matagereli no wancho muligali uyo chete ya Saudi Arabia wancho abana baye kulinde no nyu chete no kuganyo kanegwo chikogenderelia asabana baye abwatigete Kenya kulinde bono nigo anyara kubaga gwitana no mo ebosi ayo muligete na kuirira erekobe kwa biara asa secretu emetinye tano masechera imenseli ya Saudi Arabia bokuligelia amangana yose gazeti ni ya daily na wigo gazeti ya Taifa Leo bono mambia omwancho muligelia gadeti kuraya bekiragawu nkoko iranda sinsemeli chigoswali katongere gusanga emambia bono ekero kinko irana gazeti matilda
Ase gazeti ya The Standard nigo kwanireta mangana HCM page ya kianda ekoro kibuna aboro kyo wetania chiribu chimi kianda bono banyarire goswa chiskuru gose grade kilige 10 ase senior schools au ime yense ya Kenya ase gotabuna 930,000 learners join senior schools abo bono ekiro abande batigalite asichinga kurende ndochenga wizara y'echisemi nigo yanyarire kubura buna aba oborokyo bari bataranyara goswa chiskuru banyare kurigirwa nabo igokomanyekana nga andake ninki kiagerere abangi babo bataraswa chiskuru inyorenga aborokyo abaigosasa umurobere ubogoswe grade kiriga 10 nigo bona serikali yanyarite gusikali tukori rigoro gusiri tukori rigoro chitarike 21 naryo liabekire rituko olio moelio aborokyo abwenete goswa chiskuru eyera buna umwana wonye oparete grade ya kiando bonete goswa grade 10 taraswa umwana uyo nigo anyorirwe kurwa ase chinsemo County ya West Pokot abo bisa batatu nigo bagenderete kurwanira magimabo asenja gitali ya Kapenguria Referral Hospital na seki mugako yomo kurase kenyorekemo anumurgora somo cyoma kutano nigo bono anyalete gucaka gusagana aba menyi be chinsemecho korendekero abanyanyimbo ba minyoka gose barwa esegitaseni ekya makutano kogenda koligereria gose kogenda gokonya nigo anyalete gutigara egose nigo anyalete kubabeta emeyo engana bono kalekoreta ikale koyore rengererio bya bangi yo nkorwase county ya West Pokot nabo igo ase sikorwa ntararigereria chinsemo gose ntararigereria chinsi cha Michael county ya Nyamira emurikira ase page 15 na limo egotabona Nyamira Kajiado Risk World Bank funding freeze morobele World Bank gochase county bune ya Nyamira na bwiga ya Kajiado bono na botachie kogendera anamuna sechinse mugete aiga ngwetera na county ya Nyamira morekeri kigima gotabuna chi project ibere nchiri cyanyare gutenerwa se icyo kitenere ne serikali county ya Nyamira kubwaterana ne benki nene yense ya World Bank icyo chi kubwatekana gose kubwatekana na mabolio atigarite ayoye kibesa cyarenge chi milioni 22 million icyo kinyare to gutumeka lakini ekiro chikorigerwa njira chitumegete masakarata ya koro kyabuna na ke serikali ya county ya Nyamira yanyarete gutumeka chibese icho but Governor Amos Nyaribo has dismissed the concerns saying no project funds were lost. Governor we county ya Nyamira musiki Amos Nyaribo nigo atugutirare chingane chugo sa allegations echo kagotabuna besanchiyo chiarwete ase benki nene yense World Bank chanyare koba chigo sira korende ngukwanirira mangana buna chibese echo chanyare tukurusiwa asinchira itari kubwatia lichiko na boigo ayo kubotekana n'erirube ryarigetwe no muwaziri bw'ekiganje kya serikali musike John Mbadi eyibone irete miroberi ebere yo ebwenete gwikirani wase go sichi project ibere chinene kimasi county ya Nyamira wono chiteneniri gwikira ingane yanyare go sobwasio ku bwanyare konekiwa ase ensemeyo korende mugavana we county ya Nyamira nigagote baiga donor funds are meant for specific projects while counties are expected to meet operational costs where there is a temporary funding gap such cross transactions can be justified as a short-term measure pending replenishment of the project accounts iga ukananga chivesa chia donors chikorwa chinse cha isiko gose biombe biense nigo chigo konya sa magendero korinde ase gwikirania magendera iga chivesa chibonete gutumeka nechi county mwancho muri nyoko rigete ko manyamugano yo sinchira ngikirano yo boimeke giba enyorere ase page ya 15 nalimo ase ensemo yende ndochenga omo conductor yomo usema matatu tout omo conductor we gari ye matatu oyo nyarete kurwani oyo mwabwese giwe iko kwa nigo bono anyare ko kumero gose ikine kyanachirwe anyare gusubwa emyaka 10 bageyo kwirira ugosira obugima koyo mobo county gose omochi Nairobi nigo kare ko molekerwa koba omochi Oromia asabantu bakurononye chinse chesko cha komenya lakini kare korokana Nairobi is very expensive so omochi Nairobi nigo okare oyo bweri gori kigimanga kwenyora nonye chinyomba bantu wakane rent buna chinse mochiria cha Muthaiga Kitisiru Lavington Runda Karen
Kilimani kileleshwa nabo igo chinsemo chinde chinyinge nigo chikare abantu bamenyitaro bagwakana RNTH bese chinyinge 150,000 kiromotienyi goika chiribu chimisato kera omotienyi buna rent koro chinse chama iko omwaziri oyo mukuru ase ense ya German minister nigagote buna nigobono ama bagarororo yemerimo anemono asaba Kenya bari qualified gusaba Kenya bari babwate bumanyi bari buganirie nigo ama bagaroro yemerimo asenseri ya Germany nyorere gazeti ya The Standard onyare kumanya yo na yanda mange asinchira engikirano asinchira yobo imekegema Okumyokia gazeti ya Taifa Leo na monokuru wa CBT nili ya The Daily Nation imambia bono katunyo kusanga amoge ya kegima ni gazeti ya The Standard maana kwa igule na maya sana bono mambia kolende ili ya The Daily Nation na Taifa Leo kwa nila CBT timu ya Kisii RFC iga kalikumuli kiruga iga timu iga ijia nyara kwa bachiko soli ne university ya USIU gose asomo gosoli ya raga nabayigo kunyora obabuye bwich seti komere seto goraisa na isato asegeti keligia Cardinal Otunga bono timu iga ya Kisii RFC nigo chira chikosolia na Mombasa RFC ase kiwango keligia inse gose daraja la chini ase ikigama jikurunga ekurunga championship niko gosoli igera chikokoleka na ase ya Mombasa ase timu iga ya Kisii RFC ba uchikosolia na Mombasa RFC yunagasoli umonchumuligeli ukuligelia ase gazeti kolengana na kocha ukisi Nelvin Lumiti niga tabiranga timu ya yendiga ina gosomalia nigira chikonyo robo buyo bonene kirage ase egosoli yu ya RFC ane timu kasa hapo asobonge gochio kuligelia gazeti ya The Daily Nation CBT bono mambia nimegano au ekumuleke rugaiga ngoko ira ya masemo goika Somalia Dakar kwanira timu ya Senegal onyole Matilda na Schoolboy Senegal nero timu ya nyara kobage kubua na kubugolia ege kombe gia Africa Cup of Nation AFCON maiga yuko nyirasa timu ya Morocco ya lenge omwaligane bwenko yeyo egoliemo asili ganalisa gero bono omurai bwenseli ya Senegal mu president bwenseyu Basilo Diomaye Faye igo akolire ngani Elias bono aralirie unakiro mogosolia bwe timu UNC yo nigauchikonyora $130 ichisa ine 1.7 million ichisa ya Kenya asoko bwa ege kombe ki Africa Cup of Nation na ndebo igotalia yoka mogosolia abukero mogosoli na achikoegwa endemero gosobolemo bole gosi obolemo ubule asensomo ya Coastal Land asensolia Senegal Oruchu mraibu liga ruli sekretari uche sabosoli bae mayo kubulia kombe gia Africa Cup of Nation ine sekretari ya abatu ari kwimuke bitamba ibago chikoe 1.7 kilo mogosoli nabo igaye gubulemo unsarika abatu ari kwimuke bitamba na abatu ari kubwizirimbi timu yago njabugete aino Senegal uri Senegal no tindi Senegal rende barabungo chibali bae Mwachubuli nonko ya kule ya gosa magazeti yamaseyemo tumyoke ase gazeti ili ya Taifa Leo ase dondo. Okay. Peji tatu kwa razako ra duniani. Nyatini perini yoto ya nyatini. Airini mama nyatini. Okay. Leronta teko la tromo nyakini gai kurugali chisemo chia mati. Mate. Okay, abu ase tuanyolero monya kino korukwanere lena achengi iga bwate miaka 25 kurugali chisemo cha nyakachi chigoti nyakachi chigoti okay nere omonya kino tubwate litukolia lero naende niga egotebekanaga iga nanchite nigale okay nigale omwalimu nawe gana ndego tebekana nga nigale igagotetea abantu batagwara ubuya yani utagwara pora kurugiga bo obo manyibuaye niganchete gochiesa soka we mupira wa soka kurugabo nanchete gutaratara igo igole bita egera abega gwetira Schoolboy yes omogeni itolero nigale owanchete amangana yubura yobuya straight
amang'ana yo wake nkoyo nabo iga amang'ana yo gotara buna na eresira byabona soka Umwalimu ngairiaru. Umwalimu ngairiaru. Mutakwimu. Okay. Enaga ni obeke soka aba umuligeno mateli mama yesuka no umwakenkoyo. Thank you for your Sokora bwese mutakwimu abantu mbale bakora statistics usaba bakubara ebintu bunabono konyora abantu bago deal nechisabu chinamba. When I'm looking my hour is going very far. Nanchi tekobera naba sani. Okay, ikobono nyogoteto mo subati okurkulina Achieng. Taliare. Wake number SME 07 41 33. Sorry. Okay. Leo ni siku ya Alhamisi, Januari tarehe 22, mwaka ni 2026. Taifa lero pechi kianda dondosa hapa na pale. Bono gango kuira paka Mulimani Nairobi. Mulimani Nairobi iga. Umungu anakara ugakoreta magoso, umugako unakoreta magoso kiazi rende, bono ekabanga uikakore kigoikagambi guneke gambiro. Bunere goikagambiru neke gambiro. Kigambiro kamotebinga bono goikatokoreki tugwake fine ya shilingi 1,100. Shilingi 1,100. Bana kare iko gabugo, umugako uyu iga agake sabu ngaki chibese chigotoka rakiri nende. Agatebo musigari nare iga Ochete nesimi yane talibe santa buati elimo buati te musiga naro chete nesimi yane nango nabana kanandu gaiga bona ndeke gambiro kake sabu rende bona ndabasigale nyama okole kabire igo talibia abuni go twalenge astoko kali chade munguti no molikiono kurkuli chate munguti atwalenga sa kurukumirimani Nairobi. Okay. Kuruabu kwere paka London Uingereza pupa. Okay, bono gaiga abono amangana gakalama kongu. Abana basini ni bakwegerigu nechibunduki bakwegerigu butu. Okay, bono abana bakwegerigu nechibunduki ekiabete serikali ya ripoti ya chite egoteba nga abana aba igo bwenete koba eskuru tali aba bwenete kokoraki kwegera amangana yechibunduki. Kwegera mangana y'ikibunduki bono gege abana b'emyaka ene bakweguri wenchira bakare gutumika kibunduki ase skuru yemo. Imagine eskuru yemo abwana tebasome tali ngano kwegera n'ekibunduki abundana ni Uingereza the sun nero manyiri ayo. Okay, gurusi gabo bona mangana nakara na ende aigani gotole asakuru kumirimani Nairobi ligaiga puda aliyestakiwa kwa kubora penki azua kicheko mahakamani kutaka polisi waongo kupindukia. Okay, bona ogaiga umungu anakaliga na baibete chibesara kurwe bengi bunekorekana lakini bono igagoeresa nga abasikali mbarororo abangainereri ebwenete nabaro basoki kumutuga bakole kibatoerese nga kibara abangainereri. Okay, musikali oyo mono alege gabu nere no mungainereri bono iga no katuni ya nere Richard Munguti nero oyachorete na nero go totebinga iko nabe konyalikana ule goseno mwebi kwa gosire yamanya gutuka naende niri ukugambigwa oli ngaine tuka mu ukachikoiba no ale gabu lakini aje nabogerete gusungusiwa ere gachiriete. Okay, uyu no mulikione Richard Munguti nero manyiri gigabu. Okay, Eldoret Muchini gaiga wasutumu makahapa kugeuza chera danguro chera usegereji gereji danguro bona yenero pefanu wange hii mama togo etimorero ene ntini no ene chena nyoboire wasutumu makahapa kugeuza gereji danguro eitinko yekwa na pinancheni sabantu mapema kuruga boyo ni gakoro kwa Titus ominde nero manyiri giga butare sominde. Okay, sana kiagera gaiga kereto gosoma ntubwata bairi nabasani
Kurugabo asengo chikukura gango kwira paka London Uingereza papa pupa mama rana ni Uingereza gaiga kisura maarufu avichua anajiandaa kuwa mchane wi Umusubati naraiga nabwate kini sana numunya kini sana nabwato mugakoye sana okay lakini bono igagoteba nga akotebia basani nga ncheni nabo ngigwete mbe omutakanwa muntu tabwati musacha kai wi nonya nayo musacha kerugo gwa basani abaye bakogotebinga kiabeire mungino gagoteba igweta abo mutakanwa so koro asichinse mocho gose mocho London ya England musubati oyo iga nigachakire utwara obwaba na bakari kurikana emitanda goteba na matuko amake sana gose ka wiki myaka 40 konyora oberu mutakano aseki mbabwati gose nigo bamwete gutanyora abana lakini yatokire ngo musacha oe otebekanira bwate oburore bwa kansa etari kubwena kansa yekereta abwene iyo korokinga na tabwati amatuka mange gose mwako oe niri guchikoba guchikoba nyubugima bwa yeru korenda abantu bona ekirago kwa moyo abange bachakire ko moyo kuruma pema pono muchano no linga mbamwete konya mbara mbabwati no nyabana okay ngayago tigo mugako yoyo nandi ni garwarite okurwara ko mugako igoburo bwa kansi tari ko bwena gose yikire stage embe na kukwachakire ko moletero obwoba na tari ko motiga wachakire ko moletero obwoba na kyo mugako iga nabo emyaka ya etagende sana kukware mapema amutige kareo hapo nango kore gazeti ya taifa lero kwa razangu ra duniani mulikinigo yarenge korwa Daily Mail okay dirube kurugari chisemo cha London Uingereza mapema hapo nango kore gazeti ya taifa lero kwa razangu ra duniani mugakanje MC korogo schoolboy wanchumuligireli chikagichinde kula sekirasime abakonyora abanafunzi abarakiwa bagusundoke birasi abanafunzi barakonyora anyitero ngolie nyingi ajusto kutikana naro tukurire gazeti yagwa saboni ya Superboy na Matilda toka ndugu timokomo gatoko irana never ever say karati kake chiza roji azukirane asirali kuwatacha baiteroti usaliko abana mbali okonyora mna bono gatoko kuanaiga baraire kirasi bali kirasi toska tuchara wanjubule ngoro kumwana buliro wanjubule masariko njero ibo baigo no karago National anthem ya never. Hallelujah. Mapema. Mwancho muligeri ande ospia sore no mwancho motegeri ande ospia sore. Aye na yenche na chini chaye. Mapema. Nchirindete yense nensense. Lakini ende bona kera tugukwanira amangana ali tugukwanira abantu bani mwamakorwa mwakoraki mwamakojaira bobe. Egento ebintombire. Orocho omoibi kabisa. Amanyire pi no moibi pi. Okay? Okoba bwate jibese. Kwa manyakonyora ngerasta yakoirwa. Nande nonere na maite nonere daba analinga tu agoteba nga aste mukungi. Aste mukungiki. Aste murangire. Okay? Babo kiama yakabanga serikali ne bwatoka boko gotambe. Yara mbali still aste mukungi. Okay, no problem. Pono tiganda rababuri gabantu baminto. Asobo ngetari asobo. Pono roche ekerayo roche no munyangurure no bwate chibeserere no gukara umwe bikobwawo. Togo kirarinde tiga gwetora sabantu ngaste mukungi. Abantu mbaro bali igwaste mukungi. Pake ebinde ga kwanyara bibire bibese bisinini ngaste mukungira. Okay, okobo mugambi ale kasi ndi yae.
ko mugambi ari kasi ni ai okay ekere go ikira go so mugambi bono ikira ase nera go kuanga mate go ikire no mugambi nera go tega ki ya ara no kuri kasi ni yane kwara ibire mono bona boko kwara kubwatukire serikali riro ria ronke uja kiaba riro linke uja kiaba abantu konyora batingete metu yani ayoroche ndio no chibuate na talinke okay okonya kulinga ga kenyoro okonya komwena ga kenyoro ngabona ayo kiroche nayo chibuate bantu bane barokonyora mambi bokiete abegete rongi pape safuko na gasia okora ntonye maiti okay gasia okora ntonye maiti pi esuti anyiwete papa mbaya mbovu igabwe binyuru okonyora abegete esuti okay gokombolere tate ndugu utakongara tenjira nanche konyora kindi ngai tatarara kwarara paka bwaki bona naye bono kwabera mukungu okay no problem rakirende tato minto tigango tebika tigagochago twetogeri nande koraiga urende sana abantu mbamanya etabi yao mbakomanya aso akare kurusi okay kubara manya aso kare kurusi onye karaga ya there is no problem bona ayoroje kakitali bobe ayoroje kabisa umuntu naruga kare konda urekonda mambi butambi paka mambi urekonda mambi butambi paka mambi lakini bono aje nkuana kwenda konda pi lakini ni guwake ruku mbaya nona matake keremo kwa nayo kwa iwe kirugo mapema kwara tebunga bono kara kwanu mweshimiwa kayere ninga yogo chirusia ikiagera Kenya ne ye motule okay there is no problem rakire nega neiri abantu bamintu tigakonya gwetora asokurusi kuru ntutaiti komanya ayegento go chaka gotoeresa ngano bwate gositu bwati gwachara nayo ntwensi etore Kenya tigaturubana nchirinde yonsi tochikoba sigwa pemberesi mama ke muntu nabibwone te koba igo nankorogo ehili nchirinde te yense nonsense never tigaturubane igere tochikoba ngonyerere te ntoko nyara nchirinde te yo ntoko nyara bona abu nchirinde na te koba never Welcome to Elimu Academy,